ʻIa ora na fenua, ʻia ora na tōʻu fenua Hereti, e nā koe, e nā koutou, Kaʻoha nui, kia ora. ʻIa ora na e te mau taeaʻe, e te mau tuahine, ʻia ora na paʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, mahana nō te tāmā atu i te fenua, nō te puʻaraʻa o te ʻahu, nō te horoi i te terrasse i parauhia, tāmā atoʻa ra i te fare, e te ʻatuʻatu. E ʻatuʻatu atu tāʻu mau toru tamariʻi, nō te mea e toru tamariʻi tāʻu, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou ʻārauaʻe, tāʻu mau toru tamariʻi. Heru, e te oti atu ra. Teie tāʻu mau toru tamariʻi, ʻo rātou. Teie ia, e māmā, ʻua tāmā e naʻu tāʻu fenua. ʻUa hau roa i piti hora teie nei, ʻua haʻapoto noa e naʻu, e tāna mea rauroa roa paʻi. E te hora teie nei. Hora 11 i te ʻāfa, ʻoia. ʻUa tohu atu te hora. E tīmau roa.